aw. Amen. Halleluiah. Khut beng ziahziah, Topa min phat ziahziah, tuna lam na zuan kik va guai. Amen, amen. Halleluiah. Hau zo, dam zo, leiba lo zo ci ziahziah, pulak ziahziah, khut beng ziahziah, kiko ziahziah, Topa min phat ziahziah, suakta zo ci ziahziah, gualzo matung na kici ziahziah. Amen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Mihingte pen Adam khang pan kipan in ah a pha kisiam tawm thei lo in ah a pha ahih limlim nak leh kisin kul mawk hi. Lampai ding, kampau ding, sungtum ding, pusuah ding bek nangawn, an nek ding nangawn, ei gilpi khap khat vak nading nangawn i kisin loh phamawh hi. Kha thu ah am sem hi hang. Leitung thu bek nangawn ah i kisin kul a, kha thu ah zong i kisin kul hi. Kha sung nuihna i cih khawng i kisin ngiat a kul ahi. Amen. 100 ah nih vei thum vei kisin tawm kul loin hong piang ding a, 90 vei pen i kisin ahi. Tuni biak kikhopna nuam kei, keu ngaungau cih pen a biak kikhop a keu deuh in ah a nang a keu hi zaw na hi ve. Tua hi ciangin ah kisin ngiat ding hi zaw hi. Tua ban siah nang na om nak leh na kikhopna peuh ah khanlawhna hong tung ta hen. Nang kihelna peuhpeuh ah kikhop nuam den ta hen. Bang hang hiam cih leh nang pen hong kikhanlawhsak ding a ngak hi nawn lo in, a nang pen a na pan den kei ding hi ta na hi ve tun. A pai a kisin phei ngiat ding hi ta. Lam ding a kisapna mun ah pai a va lam phei masa ding. Khut beng ding a kisapna mun ah khut a na beng masa ding. Khut kawi tum ding a kisap a na tum masa ding. Kamtuam pau ding a kisap leh e e aw aw a seng ngak kul aw a na pau pah ding. Kha lasak ding a om tak ciangin ah music te a seng piang masak se kul aw a kipan pah lian ding. Na khempeuh pen na hoih i cih nak leh i kisin tawm masak kul hi. Topan i tate mi nung a zui ding koihsak kei hen la, a pankhia ding initiator dingin a thupha hong piaksak ta hen. Tua pen biakinn sung panin a pan ding hi hang. Kha thu ah pan ding hi hang. Tua hi nak leh i tate a om omna mun uh ah na hoih a pante hong suak ding ahi. Topa in ah khutbetna tawh ama minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Khutbetna tawh Topa pahtawi ni guai. Amen, amen, amen. Halleluiah, halleluiah. Dam nuam hi hang, hau nuam hi hang. A dah nuam, a kap nuam, a suklawh nuam kuamah om lo hi hang. Kei pen ka paipaina siam thu siam loh thu hi lo in ah, kei thubulphuh leh ka gen nop penpen in ah positive message, a hoih lam pana thugen ding, thungaihsut ding ka siam kei pen zongin ah ka ut penpen. Ahi zongin ah kei positive message pen bang positive message a hiam cih leh, Pasian pen i tel loh luat manin a na hoih lua mahmah cih lampang pen kei gen nop penpen ahi. Amen. I ngaihsutna toi lua mahmah ahih manin i nuak kha zel a hi ven. Ama ngaihsutna taktak tel sitset hi leng nuak nang khat beek om lo, na hoih zaw veve cih pen kei gen nop ahi ve. I upna neu lua mahmah ahih manin ah i thadah a suak zel a hi ven. A taktak ama a pen mah ei a dingin a pha pen ahih lam Pasian pen telkhial lo ding hi hang a ci nuam ka hi. Amen. Pasian pen hoih muh photphot ding hi limlim hi. Na kici, na miatman pau a na laih ding kisam, hoih muh ding na kici. Na khuadak takte na muhna a sian mel kei leh na miatman pau a khek kul cihna hi. Tuni Topa hoih muh limlim ding. Amen. Topa i hoih muh theih nawn kei leh pen i pau a khek hun ta cihna hi ziau lel hi. Topa nang hauh nop thei hi, ahi zongin ah hong hausak nuam zaw lai ahi. Na vei na tak hong lamto. Topa in ah na vei lamah a zian khangsak ta hen. A tak lamah a met khangsak ta hen. Hih lamah capital khang henla, hih lamah profits khang ta hen. Nang dam nop hi lo, ama damsak nopna tel lecin tua sangin ah lian zaw lai hi. Na vei na tak hong lamto leuleu. Na vei lamah na natnate na tak lamah damna tawh Topan kheksak ta hen. Na tak lamah natnate Topan na vei lam pan damna tawh hong kheksak ta hen. Nang dam nop hi lo, Topan hong damsak nuam zaw lai ahi. Ahi zongin ah tuzan pen hau nuam le dam nuam bek a a kikaikhawm hi lo bang a, kha khawmpi, Kha Siangtho ngiat pum ngaih a, Kha Siangtho tawh kidim nuam a a kikaikhawm i hi. I tam i tawm thupi lo hi. A Kha Siangtho ngiat ngai teng, a Kha Siangtho a ngai ngeu teng i tutkhopna munah i theih loh hanginah nuclear sangin a hat zaw power pi khat om hi ta hi. Halleluiah. Leitung bup a kiloksak ziahziah Pentecost khanlawh ni-in mi teng tampite lak paninah mi 120 bek na na om hi. Mi 120 ei a ding a tam hangin Jerusalem khuapi sungah mi teng tampi takte lakah khuttum cia bek pha hi. Ahi zongin Kha Siangtho ngiat ngai-a a kikaikhawmte lakah vangliatna hong tun cianginah leimong dongah Pasian minthanna kizel hi zen hi. Na khut na na en kik, a hau nuam khut pen tun leitung bup a nei khut hong suakta ding ahi. Na khut na en kik, a dam nuam khut pen leitung bup a damsak zo khut Topa'n suaksak ta ding ahi. Khut beng a Topa kipahtawi ta hen. Halleluiah. Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuzan dam nop man bek, hauh nop man bek hi loin a Pasian ngiat ngai-a Kha Siangtho tawh kidim nuam a i kikaikhop mah banginah a beisa kum 2000 lai Pentecost hun lai-in ei dan mah banginah hauh nading, dam nading cih liailiai, inn le lo neih zawh nang le monthly payment piak zawh nang ciangciang, credit leiba piak zawh nang ciangciang, inn bill lo bill piak zawh nang ciangciang tawh hi loin a Kha Siangtho ngiat ngai-a Jesu a ngaih zahzah tun Kha Siangtho ngaih sawmin hong kikaikhawm nungzuite hon khat om hi cih tuzan i thupatna a gen nuam hi. Halleluiah. Kum 2000 kihal khin a, ahi zongin ah Topa'n tuni-in Peter zuhte khang eite hong zomsak hi zen hi. Kum 2000 kihal khin napi-in a mangthang tua sawltak Peter khang Topa'n tuni-in hong zomsak hi. Bangci zom i hiam cih leh sisan kinaina hi kei. Neih le lam kiluahsuk man hi zenzen kei. Tokhom kiluah man hi kei. Duh kibang, deih kibang, ut kibatna tawh tuni-in ah Topa'n khang hong zomsak hi. Halleluiah. Tua hun lai-in amau zong deih khat bek nei-a hong kikaikhawm. Tuzan hih munah damna crusade ci lo hi hang, hauhna crusade ci lo hi hang, Kha Siangtho crusade ci-in tua thei gigesa hong pai teng pen a beisa kum 2000 lai-a Kha Siangtho lungngai-a, Kha Siangtho ngai-a hong pai teng tawh khang a kizom i hi. Amen. Sawltak Peter zu tawh sanggam a kiman ta na hi. Na kici, Peter zu pen i bangkuapipa hi ta na kici. Paulu pen i gamtompipa na kici. Johan pen i kualpi hi ta na kici. Praise the Lord. Topa'n thupha hong pia ta hen. Sawltak a lian 2 a neu 1 themkhat kong sim nuam ahi. Sawltak a lian 2 a neu 1. Hih bulphuh in ah tuni-in ah ngak cih kammal i ciahpih ding ka deih hi. Ngak ding hi hang. Amen. Nungzuite in zong a na ngak uh ni 10 pha a, tua ni 10 sungin ni khat zong pelh loin ah thu ngenin Kha Siangtho na ngak uh hi. Na ngak penpen hong kipia ding hi lel hi. Pasian pen fair, fair taya mahmah hi. I ngak, i lunggulh bangbang hong pia hi. Vantung nangawn a lunggulhte in a ngah hi a, hell pai i cihte zong a lunggulh zahzah hell ah a kithuk hi ziau lel hi. A khan tawntung Pasian sangin a ngaih zawk teng hell ah a kipia hi lel hi. Na kici, nang teel, nang ngaih mah a ngah na kici. Phunphunpih lo na kici. Kuamah ngawh nang om lo na kici. Pasian pen fair mahmah hi. Na ut lohpi, na deih lohpi hong pumpiak lo hi. Na deih penpen hong pia hi lel hi. Ni 10 sung a kingak ni-in Kha Siangtho na na hawh hi. I ngak nak leh Topa ei lakah om khin ahih manin a ngahsa in ciah ding hi lel hi hang. Topa'n thupha hong pia ta hen. Sawltak a lian 2 a neu 1. Pentecost ni ci-in ah a hun ding le a ni ding om gige kiseh ahih lam hong phawksak hi. Tua ni-in ah bang ci a hiam cih leh, Pentecost ni hong tun ciangin Jesu a um mi khempeuh ci se hi. Kua mi khempeuh ei? Kua mi khempeuh ei? Tuni-in i upna i khek ding kisam hi. Um cih ciangin i muanna pen a genna hi a, i lametna pen a genna hi a, i bulphuh pen a genna hi a. Tua i bulphuh, i up, i muanna tungah i duh, i deih, i lunggulh hong kilamdang hi. Jesu a umte in ah Jesu muang a, Jesu lamen ahih manin Jesu mah duhbelh, deihbelh, ngaihbelhin nei hi. Tua pen Jesu a um mi khempeuh a cih ciangin ah a duh a deih midang tawh a kibang lo teng a ci nuam ahi. Dam nuam hang, ahi zongin ah dam nuam bek tawh tuzan a kikaikhawm hi lo hi hang. Hau nuam hang, i profits khangsak nuam hi hang, i capital khangsak nuam hi hang, i za, i company ah i za khangsak nuam hi hang. Ahi tua ciang tawh a pai hi lo hi hang ei pawl pen. Tua i tungah deih khat kibangsa a pai hi hang. Jesu a um khempeuh a cih ciangin ah a up Jesu hi-in, a deih Jesu hi-in, a ngaih Jesu hi a, A lamet Jesu, a muan Jesu, a bulphuh Jesu ahih manin nek ding dawn ding hi leh zong a Jesu kan a duhzawng a om lo teng cihnopna hi. Amen. Amen. Tuzan duh le deih teng, duh le deih kibang teng i kaihkhopna munah Topan i duh i deih hong pia ngeingei ding ahi. Amen. Sa duhte Topan sa hong nesak ta hen. Sum deihte Topan sum hong pia ta hen. Min le za deihte Topan min le za hong pia ta hen. Tuate tungah Kha Siangtho ngak dinga Kha Siangtho khawmpi-a hong paite Topan na deih bangin ah na innkuan bangkuah khanlawhna kizomsak ta hen. Pentecost ni hong tun ciangin Jesu a um ci-in ah Jerusalem khua sungah tua laitakin ah mi a teng tampi kikaikhawm, leitung kiu li pan mi hong pai zihziah, tourist tampi tak kikaikhop laitak, Pentecost pawi laitak hi-in, tuate duh, tuate deih tawh a kibang lo leitung mite muhna a tuam pian teng, a zia Pasian muhna a midik teng. Amen. Leitung mite muhna bang ci ei? Leitung mite muhna bang ci ei? A kheltat, a lubawk, a thumang lo, u le nau deih lo, u le nau thei lo, ngeina thei lo, a tuam pian. A zia Pasian muhna kuate ei? Amen. Leitung thu ah inntek luat le vantung thu ah kileng la thei hi, kidawm. Leitung thu ah inntek luat ah i kilem luat le vantung thu ah kileng la suah thei hi, kidawm. Ciamteh hi lai ei. Amen. Bang ci ei? Kidawm. Ei. Pentecost ni hong tun ciangin leitung mite duh le deih tawh a kibang lo, mi muhna pan ah a kheltat thumang lo, Pasian muhna pan dik a sak penpen ahi Jesu a um mi khempeuh mun khatah ci hi. Koi ah ei? Koi ah ei? Guai, Kha Siangtho i lunggulhna kibang buang ding hi hang. I puan deihdan kibang kei, a ci i deihdan kibang kei, a khum al i duhdan kibang kei, a thak, a thak lo i duhdan kibang kei. Ahi zongin ah Kha Siangtho i deihna buangah kibang ding hi hang. Halleluiah. Sawltakte pawlpi pen ni khan hi. A khan, a tul, a tulin khang zen hi. Halleluiah. Hih mi a tultul a khan ziahziah a bangin gawmtuah. Hih mi a tul, a tul a khang ziahziahte a gawmtuah nading pilna om lo hi. PhD in ban lo hi. Hih a tul a tulte gawmtuah zawh nading Bill Gates hauhna in gawmtuah zo lo ding hi. Mi a tul a tul a, a ni khan hih pawlpi a gawmtuah zo ding bang kumpi, keta kumpipa in zong cihna hong thei tuan lo hi. Bang khau bekin gawmtuah hiam cih leh Kha Siangtho lunggulh khopna khau in gawmtuah hi. Tunin khanlawhna lunggulh pawlpite i sungah i duh i deih kilamdang ta leh tua kha i lunggulhna in hong kipumkhatsak hi mawk hi. Amen. Na kici, a dang i kibang kei zongin Topa i ngaihna kibang na kici. Amen. Amen. Halleluiah. Jesu a um khempeuhte mun khatah ci-in ah duh le deih kibang het kei mah ta leh Kha Siangtho lunggulhna mun khatah tukhawm, khawlkhawm, thu ngenkhawm, kipumkhat, tua lunggulh kibang, Kha Siangtho ngaih kibang, tua pen in ah a gawmtuah lam phawksak hi. Jesu a um khempeuh mun khatah kikhawm uh hi, ci hi. Bang dingin kikhawm uh hiam cih leh ngak khat nei-a kikhawm uh hi. Bang dingin ei? Bang dingin ei? Na ngak bang Topan hong pia ding hi. Na lunggulh bang Topan pia ding hi. Na zon penpen mah Topan hong pia ding hi. Sum zongte zong zuautat kei unla, thadah kei un. Na zonna le hun khat teitei hauh hun hong tung lel ding ahi. Pilna zongte zong thadah kei un. Zong un. Pilna zong un. Mipilpi nong suah hun om lel ding ahi. Min le za lunggulhte zong kong kham kei ahi. Thuman takin ah zong un, hanciam un. Zakhan ni hong tung ding ahi. I lunggulh bangbang, i ngak bangbang hong pia Pasian, tua Topa a thuman Topan minthanna tang ta hen. Ahi zongin ah tuni-in ah hih munah a kikaikhawm ei teng pen min le za deih man ciang hi lo, hauh nop man ciang hi lo, pilna degree thuap nop man ciang hi lo, a Pasian mahmah ngai a kikaikhawm hi hang. Bazar pan, market pan hong ciah i nu khut sungah moh ngai a, i nu i kah ni om hi. A hiang tua pen i mawl lai kici hi. Bang lai ei? I pil deuh tak ciangin ah a khut sungah moh hi lo, a nu ngai a a kap ta i hi. Amen. A khut sungah pen a ngai a kap hi nawn loin A mi a ngai thei tate tuzan a kikaikhawm hi zaw hi hang. Hau nuam hang, dam nuam hang, pil nuam hang, ahi zongin ah tuzan hih teng munah tua teng bek deih a kikaikhawm hi lo hang a, a pa taktak, a pa khut sung milimno ngaih man hi lo, a pa ngiat a ngai thei tangvalno bangin i pa a ngai a a kapte hi hang. Halleluiah. Na kici, tawpna i dek suai lo e, den ciangin ah puaiji hong pai lai ding na kici. Amen. Topa'n thupha hong pia ta hen. Ngak khat nei a a na kikaikhawm uh ahih lam a phawksak, hong phawksak nuam ka hi. Khaihuai tuni-in hih tungtawnin ah inn i ciah ma leh den ciangin ah Topa tungah phatna le biakpiakna den ciangin ah khatvei nei lai ni in ah, tua ma deuh in ah inn i ciahpih ding tua ka lungngaih khak notes themkhat kong pia pak nuam hi. Khatna ah, i biak Pasian pen a mite kiangah, a mite hong pampaih ngei lo in ah a mite kiang hong hawh den ahih lam ka phawk khak i ciahpih ding ka deih hi. A mite hong veh tawntung Pasian hi zen hi. Amen. Amen. Pasian pen piatkuat ngei lo hi, absent ngei lo hi. He never fails us, but we fails him so often. Pasian in eite hong taisan ngei lo hi. Hong veh den hi. Amen. Kawlgam ah hong veh pan, gam nihna hong veh in, gam thumna hong veh lai ding ahi. Koikoi na tung zong hong veh den Pasian hi. Halleluiah. Ei bekin hong veh hun takteh a don kik dan a siam mel lo zaw i hi. Eden huanah Pasian in a mite veh in na na hawh hi. Nitak nidaih laitakin Pasian lam hong siauh in a mite veh in hong pai a, a mite in na na don khial hi. Bangcin a mite na na don mawk a hiam cihleh, amaute veh a hong paipa pen kisuanna tawh, kigingsitna tawh, kisuantawmna tawh kiselin a veh a hong paipa na na buksan mawk hi. I sanggam Kachin ka lawmte pastor khat, Mandalay pai ngei lo, a pai sunsun saihka in taihkha. Amah bangmah ci lo napi in a gei a ten ah zato ah zawng in a puak lian. Inn lamah pen a kivaikhak ngeina ah, Mandalay khawng Kawlte lak na pai leh na sum hong dok nuam ahih manin ah hong hih luailuai leh kidawm. Cei cianga zato a kipuak mi in Satan a tawh a puak nangawn pen ka sum hong guksak nuam man hi ci ta lawmpa. Tua hi cianga zato a tun khit tak ciang khuarak khuarak in ah kuamah na et loh laitak a viu sa tuibuk lam pan a taisim. A veh ding siavuanpa a tun takte lawmpa na om nawn lo. Ha luna piak dua bi ci zato bup a zong uh mu zo nawn lo. A veh dinga Pasian na na pai, a veh dinga om Adam le Eva na na buksan mawk, luna piak dua bi hi ta. Pasian in a mite hong veh den a, en a na buksan kha zel hi zaw hi hang. Khatvei Pasian Sinai mualah a mite hong veh in hong hawh leuleu hi. Ahi zongin Pasian pen lian lua mahmah ahih manin leitungin pua zo lo hi. Pasian i voltage power danin tua leng gol lua mahmah ahih manin leitung a om meitha teng pen puakkham mangin Sinai mual bul kilokin zinling ziahziah hi. Mual dimin meikhu kai-in meimual puakkham tawm ding hong bang hi. Pasian lian lua mahmah hi. Pasian lian lua mahmah hi. Pasian lian hi hi. Pasian ahihna taktak hong pai hileh Sinai mual bul kitam zo ding dinmun hong om mawk hi. A mite a veh Pasian, ahihna bangbang tawh hong veh Pasian hi zen hi. Pasian hong pai a muh takteh a mite in bangci don kik? Mosi kiang, ko lau mai ung Mosi, Pasian tawh hong kihosak ken ci-a nolh mawk uh hi. Nolh kik mawk hi. Ei ngai-a lengla hong pai va nolh kik hi ta. Pasian in a mite hong veh a, a mite in donkhial kha pahpah zel hi hang. Leitung hun tawpna Pasian in a tapa Jesu hong sawlin Bethlehem bawngkuang sung hong hawh kik hi. Ahi zongin a mite in gitlohna tawh thuahin singkhuam tungah na khailum in ah na na nial mawk hi. Thei lo maw? Tua lai-in ah singkhuam tungah khailum dinga teci khial a na pang tengin, hih pa pen mi lamdang hi, kamsang hi teltel hi cih telpi sa a gitloh man peuh a singkhuam tungah na khailum uh hi zen hi. Pasian a mite ngai-in hong hawh hi. A mite in ngai lo hi hang. Tua khit zawh Pentecost ni-in Pasian a mite kiangah thungen a om mi 120te thungetna inn tung dawlah hong hawh leuleu hi. Tua Kha Siangtho in tuni dong eite hong ompih lai hi. Tua Pentecost ni-a a mite veh a hong pai Pasian tuzan hih teng a om tengin bangci muah ding? Adam le Eva dan in ah kisel sawm nawn lo ding hi hang. A mai-ah pheksa tai lianlian ding hi hang. Amen. A nung lamah lehpai nawn lo ding hi hang. Amen. Tua Pentecost ni-a hong hawh Pasian tuni dong eite laizang om lai hi. Nolh kik lo ding hi hang. Sinai mualbul a kinolh bangin ah nolh nawn lo ding hi hang. Singkhuam tungah khailup bang mawkmawk in ah nial nawn lo ding hi hang. Topa kong ciahpih ding na hi ci ding hi hang. Halleluiah. Topa'n thupha hong pia ta hen. Pasian in a hun zui-in a mite veh in, tun Pentecost ni-in kum 2000 val dong a kimangsuak dingin Kha Siangtho hihna tawh hong veh kik hi. A muakte a hampha hi lel. A ciahpihte a hampha hi lel. A tangkhate a hampha hi lel. Topa'n minthanna tang ta hen. Nihna, Pasian hong hawh simin majority i cih a tamzawte in ah tel lo hi. A tel sunsunte in zong sang thei loin nial uh hi. Pasian hong hawh simin khutmezah ta bekin na na lamen, tua pen a dahhuai ahi. Tulsa khuapi sungah a mikang mivom bene gawm kei ni. Tuzan hiah ka pau a tel siset mi 10000 om hi hang. A zia Kha Siangtho pawi kham ni i cih ciangin ah a mi 10000 i kikaihkhop ding haksa mahmah hi. Tuzan pawlpi kemsia pan ah dollar kihawm ding, Sia Thang San in dollar hawm ding kici hileh i biakinn thawl lo ding hi. I biakinn puak kham phial ding hi. Pasian hong hawh simin a tamzawte in kingai lo mawk hi. Ahi zongin a ngai theite a hampha i hi hi. Na kici, tuzan bek hi lo, zingah thai om lai na kici. Adam le Eva bangin ah lehtai phawiphawi lo ding na kici. Ciah sim lo ding na kici. Amen. Overtime lak kineih lo ding na kici. Ei, sun tentan a om lai na kici. Ha, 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 na ci. Topa'n thupha hong pia ta hen. Pentecost ni-in van le leipi a bawl Pasian Kha Siangtho hihna tawh hong hawh kik ni-in zong Jerusalem khua sungah leitung kiu li pan pawi simin hong pai tourist tampi tak kikaihkhop laitak hi a, tuate in zukham ankhamin na na ko sia in hong hawh Pasian khut zanin vanlam dakto in a na muak thei 120 bek na na pha uh hi. Tua ni a kikaikhawm mi a teng sawmte lakah 120 i cih pen khutmezah bek hi a, ahi zongin ah khutmezah hi mah taleh a na ngak khate a hampha hi. Topa'n tu sungte hong hamphasak ta hen. Hong hamphasak ta hen. Na kici. Mi hampha nu, mi hampha pa ci na kinoset mawk uh a, tawm pen mi nga peuhmah na noset. Na kinoset ziahziah. Amen, amen, amen. Halleluiah, halleluiah. Expecting few, just a few, a few of them, they expect the visitation of God. Expecting few, mi a tawmte bekin ah Pasian kilamen hi. Ahi zongin a lamente a hampha hi ziau hi. Thu thumna ah, tua bangin ah Pasian hong hawh laitakin leng la do nuam, kei in ah, kei nuntakna, ka nisim nuntakna, ka maban ah Topa nang hong hawh in. Gonna be hosting you, Lord. Topa hong ehkhan ding ka hi, a ci a, a kizo, a lunggulh taktak i om leh, there is a price, of course, to pay. Topa aw, kei kiang hong hawh in. Mi tampi takte in hong nial zongin ah, ken ka inn sungah hong ciahpih ding ka hi ci-in ah a muak nuam i om zenzen leh, leitung mite in ngai lo ahih manin, themkhat ei lampang panin ah thaman i piak zek ding a kisam khat om hi cih thumna ah ka gen nuam hi. A masa penin bang i piakkhiat kul a hiam cih leh, ei duh, ei deih, ei lunggulhna, a beisa un ah i kahna, i dahna, i kahpih, duh a deih a i kahpih, i phunpih, i nuakpih, a beisa duh a deih a i kituh, i kitotpih, a beisa duh lua, deih lua a i hansanpih, i han lawklawkpih teng hong en guauguau kawh, i vekpi-in cihna hi na kici. A beisa i duh i deih hangin ah, i duh i deih tuamtuamte hangin ah i kinak tuh tuate pawl i khahkhiat kul hi. There is a price to pay to host God, God's visitation. Pasian hong hawh ding i deih takpi leh i cil i sa deihna, a beisa i duh i deih a tamte, i uk a tamte, i zongsatnate, kei ka neu tung pan ka tep ka muam hi lo maw i cihte pan kipan, zenzen lai zong mihing hi ve hang, i tua cisa mah kei i cihte pawl dongah puanpi suah in ah i suahkhiat phot kul hi. Bang hang hiam cih leh tuihai siang sungah, sorry, tuihai nin sungah tui siangtho kisung ngei lo hi. A lian Pasian, Sinai mual in zong a khoh zawh loh ding Pasian, i tate ading, i bangkua ading, i khangsawn dong ding muak nuam i hih leh i hai i siansuah kul hi, i khuah siang masa kul hi. Pasian lian lua hi. Pasian lian hi. A letna tel leng a kap tawh a nui tawh om ding hi hang. Pasian lian lua hi. Pasian lian lua hi. Amen. Tua men tua a lian mahmah Pasian zin i do theih nadingin i hai, i khuah siang, i kiginsak kul ahih manin, i duh i deih, i kahpih, i hehpih, i phunpih, i nuakpih, i kinaktuhpih teng pen lellel aw ei ci-in ah i sinkhiat ding hi lel hi. Bangci sinkhiat ding ei? Bangci sinkhiat ding ei? Lellel aw ei ci sinkhiat ding bangci ei? Action tawh bangci ei? Ci kik, khat, nih, thum. A beisa un ah ka kahpih ni lohte, a beisa un ah ka phunpih ni lohte, a beisa ka thumthum ni lohte, a beisa i kinaktuh ni loh leltakte, a beisa i kinuaksuk kinuaktohnate, hei, tuate man lellel aw ei ci-a i sinkhiat kul hi. Tua i hai singkhia lo, khuah siang lopi in ah a lian Topa bangci-in ah accommodate zo mawk ding in, tuzan a lian mahmah Topa a muak hi. Kha khawmpi a min lawh ding a baih hangin, tua a a kha ci a title neipa pen Sinai mual in a khoh zawh loh pa a muak sawm hi. Kikhuah siang ding hi hang tuzan. Na dahna teng khuah siang. Na kahna teng khuah siang. Na hehna teng khuah siang. Na phunna teng, na nuakna teng khuah siang. Na lungkim lohna teng khuah siang. Na thangpaihna teng khuah siang. Na maisak zawh loh teng khuah siang. Halleluiah. Kong cih simin khuah siang ci ding maw? Na phunna teng, na dahna teng, na lunglenna teng, na hehna teng, na nuakna teng. Bang om lai? Bang om lai? Na lunggulhna teng, na uisanna teng, na thadahna teng, na genhakna teng. Ei pawl pen dam lo lailai, genhak lailai, uisan lai, kua innkuanten thuak zo mah ding, tua teng zong kisuang lo ding, i vekpi a kibang na kici. Pasian pito zin i do theih nadingin i kikhuah siang phot kul hi. Tua khit ciangin Pasian i cih pen en, ei hai sungah sung nuam e. Ei hai sungah i sun nop lai siah Pasian pen kita ngei lo ding. Ei hai gengen lo, Solomon biakinnpi ah zong a kita zo lo pa hi. Amen. En Pasian va muak in ah eima hai tawh va dawh kiukiau. Ei hai tawh i dawh lai siah Pasian pen kita zo lo ding. Ama hai sungah ei va tum zaw ding hi hang. Amen. Ama pongzan khuat sungah ei a va lut zaw ding hi ve. Ei pongzan, ei blueprint sungah amah guang lo ding. Ama blueprint sungah ei a va lut zaw ding hi hang. Amen. Tua manin nungzuite in ah Jesu in ah a vaikhak phet a, Kha Siangtho Pasian hong ngak uh. Amau ut ahih leh tun ngen ding, tun bangci ding, ngah pah ding ut ahi ve. Ahi na guai. Zingsang a ngen ding, nitak nitum a ngah ding ut pah hi ve. Zingsang i nget pen nitak nitum a i kong mai-ah good morning, good afternoon ci a hong hai hong ci pah leh ut hi ve. Tua pen nang i pongsan khawh nangma hai ahi ve. Tua i ngakpa pen ei ut ut a, a lu i kiuh bawk ziauziau ding, innkhawi uino hi lo, Bobby hi lo na kici. En pen Pasian pen innkhawi uino dan i deih dan a kaih sawm maw? Ama hun i ngak kul hi. Nungzui Peter ten Jesu gen um a a ngak uh, ni khat ngah maw ngah lo? Ni nih piang maw piang lo? Ni thum piang maw piang lo? Ni lina ciang e leh Mathubu ci a Amazon mah kuansan ta. Ni li piang maw piang lo? Lungkiat sawm maw lungkiat sawm lo? Bangtan dong ngak sawm? Bangtan ci om tuan lo. Ama hun a cin dong ngak sawm hi ziau. Na kici, nang hun cin hi lo, ama hun cin dong na kici. Nang deih hun hi lo, ama deih hun na kici. Nang phasak hun hi lo, ama phasak hun na kici. Ni 10 sinsen ngak mawk uh hi. Amen. Tua nangawn pen Jesu gen a bil uh tawh a zak lian uh a ngak uh ni 10 ngak hi. Ei pawl in zingsang i nget, nitak ah i ngah loh takteh, kilamdang kei, a zingsang ta, zingtung thunget bang nuaksan in pai phauphau zawzen na kici. Mi kum 30 le kum 5 thungente a na ve na kici. Mite in kum 30 le kum 5 a nget khit takteh ngah pan. En pen zingsang i nget, nitak a ngah nuam pah. Tua nangawn sun pen i heh khiam tuan lo lai, i gitloh khiam tuan lo lai na kici. Zenzen lai-ah amah ut teng a gen a kituak kha hi na kici vo guai. Ahi zongin ute naute, Pasian pi tawh ahi tua Kha Siangtho ngakna munah ni bangzah sawt taleh, hun bangtan piakkhiat ding om taleh, ei lampang pan i duh i deih tanlawh ding bangteng om taleh, ama hun hong tun takteh a payment pen hong tamzaw veve ding ahi. Amah i repayment pen hong tamzaw ding ahi. Ama hong piakkik pen hong tamzaw ding ahi. Na en un, Topa hun hong cin tak ciangah ngabeng khut in mi a tul a thente a makai khut hong suak ta hi. Khangnote naupangte na khut hong lamto. Tunin hih khut pen ngabeng khut hi nawn lo dinga, mi a tul thente a makai zo, leadership a pia zo khut Topan suaksak ta hen. Tate vak nadinga tunin a gim a kisa nute pate na khut hong lamto un. Sum mang zongah a gim hi. Tun hih khut pen sum ciangciang tawh a buai, monthly payment ciangciang tawh a buai hi nawn loin, Topa min phatin a buai khut Topan suaksak ta ding ahi. Thupha simna tawh Topan i khutte hong manlahsak ta hen. Halleluiah. Tua a ngak uh Pasian Kha Siangtho hong tun ni tak ciangin ngabeng khut pen leitung bup a huam le a gawm tawh a khut hong suak hi. Leitung bup a damsak khutte hong suak hi. Lai thei lo mihaipa a kici penpen in ah, mipil pen a kinei Keta kumpipa mah dingin, Keta kumpipa thu a gen kik galhangte hong suak uh hi. Amen. Topan hih khang khat sung mahmah i bangkua tangthu hong laihsak ta hen. Kumpite mai-ah thugen dingin ah Topan i tate hong laptohsak ta hen. Miliante a lamkai zo dingin Topan i tate hong laptohsak ta hen. Mi thupi tamtakte lam man hi veh ci-a a hoih zaw lam a lak zo dingin Topan i tate a lamdang takin ah a Kha Siangtho tawh hong tuamsak ta hen. Kha Siangtho a ngakte thaman hi na kici vo guai. Tua ahih manin tuni-in ute naute, Topa tungah pahtawina biakpiakna limcitak pia nuam hi hang. Tua ma deuh in ah singlamteh khephung i ciah kik ding kong zawn pak nuam hi. Bang hangin ah singlamteh khephung ci hiam cih leh, singlamteh i cih pen Kha Siangtho ahi Pasian pito, Sinai mualbul in zong a puak zawh loh pa, bangmah hi lo, nang le kei mimawh lellel in i sung i pua dimtaka i ngah theih nading na ngaipha kik. Sinai mual nangawn in a puak zawh het loh pa, nang le kei kiukeu. Bang kiukeu ei? Sanggamten zong a sabawl ni uh ah hong phawk tham lo. Ei lah kibeh nei, kisanggam neisak mahmah. Jesu daw cimuan pai a bawl takte ei hong kiphawk sel uh. U le nau nangawn in hong phawk tham loh kiukeu pa. Tua Sinai mual in a puak zawh loh a lian mahmah Pasian a dimtakin a sung a pua a ngah theih nading sisan takin thaman kipiakna mun ahi. Jesu thaman piakna om hi kei leh nang bang kei bangin bangci in ah siampi za, kamsang za, kumpi za, Kha Siangtho sathau nilh a a koi ah lamen ngam peuhmah ding hi. Kha Siangtho kidimna i cih pen siampi zate bek a kipia, kamsang za bek a kipia, kumpi za David dingte bek a kipia hi. Tu nang le kei in tua kumpi za, siampi za le kamsang za Kha Siangtho tawh sungtum pusuak thei in kamtuam pau eueu thei hi hang. Nang le kei lel in tua siampi za, kamsang za i luah theih nading singlamteh tungah Jesu in thaman a na piak man ahi. Tua pen tuzan singlamteh khephungah hun zangin Topa tungah lungdam ko in, singlamteh sisan thaman Kha Siangtho tawh ka innkuan hong kidimsak in. Kahna tawh a kidim ka bangkua ahi Topa, hehna tawh a kidim ka bangkua, nuakna tawh a kidim ka bangkua, hansanna tawh a kidim bangkua, kitot kitawnna tawh, lungkiatna, thanemna le zawnna le sun mangsia zan mangsia tawh a kidim ka bangkua, tun nga tawh kidim hi nawn lo, Kha Siangtho tawh hong kidimsak in. Galilee tuipi gimnam nawn lo, Kha Siangtho gim namsak in ci-in thu ngen ding hi hang. Halleluiah. I vekpi-in a guai, a mai hong paito unla, i praise and worship makai tenah la Topa min phatna a nop citak khat